Elizabeth Cantú. Si será la misma que estaba conmigo en la prepa. Y vende casas. Deja voy, porque me gusta mucho. I think you're going to be so happy living here on these 2 acres. I like it. Move it. Are you? Yes. Are you ready to sign? HEB hot dog and hot cakes. Very, very good. Okay, perfect. Just sign right here. Ready. We have a deal. Thank you so much. Thank you, Mr. Smith. Thank you so much. You're welcome. I like it. Thank you. Go ahead. So is this going to be a cash or wire transfer? I think that transfer or cash. Okay, sounds perfect. Thank you so much, Mr. Smith. Thank you so much. Have a great day. Shiraf. Bye-bye. Bye-bye. Yes. Muy bonita. Me gusta. Elizabeth, come on pa' acá. Chaparro Schwarzenegger, ¿eres tú? El mismo, my love. Oh, ¿qué haces aquí? No te he visto desde la prepa, te has puesto tan guapo. Espérate, no me andes coqueteando, ahorita no ando buscando novia. Ando buscando casa y vi letrero. Me paré porque vi el letrero, pero qué coincidencia que estás tú. Yo vendo casas. Quiero esta, me gustó mucho. Esa casa la acabo de vender, pero tengo otra, más bonita. ¿Más bonita que más yo? Más bonita. Bueno, pues vamos a verla. Vámonos. Sí, vamos. Pero chaparro, ¿quieres tomar alguna tequilita antes de ir? Una tequilita, sí estaría bueno, pero ¿sabes qué? No me andes coqueteando ahorita. Vamos a ver la casa, es lo que me interesa ahorita. Vámonos. Ok, pasa. Chaparro, ya la viste por fuera, ¿qué te parece? No, la verdad, me gustó más que la otra. La otra está bien bonita, pero esta está más grandota. Mucho más grandota, está hermosa por dentro, vamos a verla. Ay, sí la quiero. Una propuesta. ¿De qué? ¿Esta casa puede ser tuya? ¿De verdad? Ay, ya me imaginaba algo así. Pero si sales al cine conmigo. Pues sí, yo ¿sí? veo que sí me conviene. ¿Sí? Primero regálamela y luego vamos al cine. Así de estas novias sí me convienen. Que me mantengan y me regalen casas. ¿No tendrás un carro por ahí? Tengo otro. Vamos a verlo también. Todas las morras me quieren a su lado. Aunque la neta me siento presionado. Mejor sería haber nacido feo. Porque al ser guapo me quieren de trofeo. Todos me envidian, hasta Sebastián Rulli. Leonardo DiCaprio también sufre de bullying. Todas